Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali mainan berlumpur. Wih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Wow, mainan apa ya kira-kira? Lihat, ada yang bersayap. Wih, ada tembakannya. Wadidaw, sangat keren-keren. Ini sudah ada keranjang teman-teman. Saatnya kita masukkan satu persatu ya. Setelah itu kita bersihkan. Wih, mobil apa ini teman-teman? Sangat kotor berlumpur. Kita masukkan semuanya ya. Widih, widih, widih. Ada yang beroda 2. Ada bulat-bulatnya. Wow. Bertangga. Yang ini beroda besar. Wih, seperti ada hewannya. Beroda 4. Widih, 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 widih. Sangat kotor sekali. Yang ini bersayap teman-teman. Wow, ada baketnya. Wih, kita kumpulkan semuanya. Wow, ada cerobong asapnya. Berantai. Ada mainan karakter teman-teman. Wih, ini yang terakhir. Oke teman-teman, semua mainan sudah dalam keranjang. Saatnya kita cari air bersih ya. Let's go! Wow, lihat teman-teman, kita sudah dapatkan air bersihnya. Wow, sangat jernih ya. Saatnya kita cuci satu persatu teman-teman. Wih, yang ini berantai. Wadidaw, ternyata tank baja. Kendaraan untuk bertempur. Lihat, ada tembakannya. Kita taruh sini. Wih, yang ini apa teman-teman? Kita cuci sampai bersih. Wehehe, ternyata kereta api Thomas. He pulled them to the station ready for the big engines to take out. Lanjut kita cuci lagi. Widih, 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 mobil ambulan. Wow, antara jemput orang sakit. Ada mainan karakter teman-teman. Karakter apa ya? Wadidaw, ternyata karakter Spider-Man. Wih, ada bulat-bulatnya. Wow, ternyata mobil Stung. Ayo berangkat. Mobil penggilas jalan. Yang ini sangat besar teman-teman. Wow, kira-kira mainan apa ya? Wih, sangat kotor berlumpur. Wehehe, palutor. Wih, ngeri-ngeri. Roda 4 teman-teman. Langsung keluar mobil Batman. Wih, mobilnya superhero. Beroda 6. Kontainer pengangkut hewan. Wow, lihat. Seperti ada badaknya. Ada mainan karakter lagi. Widih, widih, widih. Karakter Iron Man.
berwarna merah teman-teman. Yang ini bersayap. Wih, mainan apa ya? Wadidaw, ternyata pesawat jet tempur. Wih, keren-keren. Ada bulat-bulatnya. Kita cuci sampai bersih. Wow, ternyata mobil truk molen. Mobil pengangkut semen teman-teman. Wih, yang ini ada tangganya. Mobil pemadam kebakaran. Wadidaw, lihat tangganya bisa bergerak. Kita lanjut cuci ya. Mobil forklift. Wih, lihat. Ada supirnya. Wow. Lumpurnya sangat pekat teman-teman. Perahu speedboat. Widih, berwarna merah. Wow, mobil apa ini? Kita cuci sampai bersih. Wehehe, ternyata mobil pick up balap. Yang ini beroda 2 teman-teman. Motor apa ya? Wih, ternyata motor GP. It's a great start from pole position once again by Marc Marquez, but Alex Marquez trying to be aggressive on the inside and run down the first corner. Oh, big contact for the back. Motor untuk balapan. Wehehe, mobil bapak polisi. Wih, ada sirenenya. Beroda besar. Wadidaw, ternyata mobil monster. Wih, lihat. Sangat besar ya. Ada baketnya teman-teman. Wih, kendaraan apa ini? Widih. Ternyata bulldozer. Wow, ada baketnya. Ini yang terakhir teman-teman. Sangat besar. Sangat kotor berlumpur. Wih, mobil apa ya? Kita cuci sampai bersih. Wehehe, ternyata mobil bus. Wow, sangat panjang ya. Oke teman-teman, semua mainan sudah kita bersihkan. Saatnya kita bawa pulang ya. Let's go.